Peace out. This song is dedicated to all Visaya. Visaya. Mga Bisaya, paminawan na ni Bay, solusyon ng pagtuman, dili ang pagahi ay pabalupod dun tatanga mutuman sa pagguwat, dili kay puro post, reklamo para lang musikat, kabalo ko dili sakto ang sa kadilata, pero pag wala sila'y hatag reklamo gihapon ta, naning kamot ng presidente matabangan tang tanan, busa ikaw maning kamot pud kang di matakdan, aron di na mataas ug mudaghan pa pagpuyo sa balay uban imong pamilya, dili na magpalupad ug tabanog si Dudong, malipayon tang maniyapon biskan sudan kay Udong, ayaw na pagkumpara sa nadawat sa uban, dapat pasalamat imong isulti sa katauhan nga nipulaw ug naputos para sa atong kaunon, pag-ampong gikan sa ato ilauntang maangkon. Bago mahuman ang 24 bars challenge, akong ginapasalamat na tanang frontliners. Thank you so much po. Og sa mga relief goods nga ilang gipanghatag, thank you kayo. Mga Bisaya, atong usbon na ni Bay, unta kitang tanan musunod ug magtinabangay, atong pagsunod dakong tabang labi na sa gobyerno, aron mabawasan ang stress sa atong pangulo, dakong tabang ang pagpuyo sa inyong balay para mahimong hapsay ang atong barangay, ayaw kalimot nga maghugas sa imong mga kamot, always clean, always fresh para virus di kadulot, pagpahimang no sa tanan mauy akong rason, hinaot inyong masabta ng atong sitwasyon, amping ta kanunay mga sis ug mga bay, mo man lang ning tanan dir na ta maglipay-lipay.